a ke ntate Sephephe ke nna eo ke se ke fetile motla wa dinteng. Mohlomong wena o tlo mfetola ho tseba ma. Hai, motho ka nnete ka ba kona ba mfetseng. O tile o hlapanya hore taba tse di re kwantsa di bua ke dinnete kaofela. Mosadi o ne o ntekane hle Maselo ke hore o ntekane bona ha ke le tjena ha ke sa batla go tshwara letho ka mono mosadi o ne tla etsa ntho e nngwe le nngwe ka ntlo ka mono Ka tla bona bona ha fihla mona pakeng tsa ka wena ho tlotswa mang ho buwe. Hela wena mosadi tswa wa molloi. Tsaka ha ka ka mona. Ntate Sephephe ke nna moloi. Ke kopa o nthusa ke ntsha saka ena fa le ke ma. Wo tsa la ka dingam Thata follow up hore o nthusa ho ntsha mofuka o ka haka o ntse o jala kadiana ya hore mo ha isa le haka ke dira. O thata follow up etsa jwalo. mme wa mang hantle o ko emisa ho ithetsa ka ona o dire kwa ke ngwana hao le nnete se tswile Wa tseba ntho e ke nyatsang ya hao. Ke o arabela ke sa bue le wena. Wele, bona. Mema Lereko, ke kopa hore hosane ha re kopana. O go itlhophetse o tlo ngarabela dipotso tsohle tseo ke nang le tsona. ke malalala o tswe ngwanaka Ba go bo monate mme. o tla go bala hantle he le wena Direko Hei mosadi mona ko vetsa o lokela go nkeletse ko go o nkeletse Direko o njwetsa go sa hoseng o batla ho tseba ntho e nngwe le nngwe o bolela hore ke mo wetse dintho kaofela he tjhe ene wa bolela o tla utlwisisa wa tseba wa tseba wa bolela yeno yona taba re tlamehile ho itseba le hape hore na ho baneng ha monne wa ngotse ka Direko mo a sa ngola ka Mmathabo yo hai o re ke re tla nne re bue he mosadi botho wa kgathala ba go bana le wena Ke a le wa Mmathabo ka ditse monate tse hlalosang. Ntate Sephephe. Nna ke itlamme hore ke tla o hlokomela. Le hona maemong ana eo ke bonang wena o sa rate ho lwanela. Hao Mmathabo. Wa tse taba e re buile ka yona maobane. Hao. Ke a tseba. Ebile ha ke a o kwatela. Ke hlokometse hore o monna a tshabang ditaba. Mmathabo, e bo go betse bang. Ba ke hlokometse teng maobane hai o moingwetse motho wa modimo. Wa tseba ha ke a bohlotha ho 100 Sephephe. Empa le ha o le jwalo ke tsoa ke utlwa pele ya ka e theohile haholo. Shikane to bita ho lwa. Wa tseba hona le taba e ntseng ke nahanisa ka botebo mo. Ke hlokomela hore ntse ke bapala ka ditaba haeba ha ke so tla le taba ena sepoleseng. Bo Mmathabo. Maponeseng. Yes, ntate Sephephe. Maponesa a tlameha ho tseba hore hona le batho ba seng ba re haka mona ke ha bona. Hai Mmathabo. Wa tseba nne ke nahana wa ka neta ha se qeto ne paitseng. Ne ke nahana mohlomong ha ka le ka dula fatshe la lokisa ditaba ho ka ba betere. Lokisa ditaba. Ntate Sephephe na o tlo utlwana hore ke tlotla ke dula le sera saka ka haka. Eno ke be ya etsahala. E tla etsahala ke shwele. Hai Mmathabo ka nete nna go utlwa ke kenana ke le tsona ha se kenya maponesa ka hare. Mapolesa a tlameha ho tseba ntate Sephephe hore hona le motho a hanang ho tswa ka ntlong ena ya ka. Direko yena ke bona ka ha utlwisise hore mona e tla ba ha hae ha fela ke shwele e seng ke ntse ke phela. E le ha monna ka rene ke tla phela jwang.
Hai. O khalile hantle moradi. Ke kopa o nhlalosetsa hantle hore na ho etsahetseng. Mohlomong ke tla phomola hantle ha ke tseba hore na ho etsahetseng ka botebo. Direko ngwana ka tsa ke tlo hlalosetsa ntho e nngwe le nngwe o hlokang hore o e tsebe. Mama Lereko, wa neng o ile wa kgetha ho nkisa naheng la dikgutsana? O ile wa utlwa ke tlile ka phoso lefatshe moo kapa ke sa tshwanela ho ba ngwana hao? Direko ngwanaka, ho etsahetse dintho tse ngata haholo hore ke be ke qetelle ko isitse laheng la dikgutsana. Ke mametse. Watsa nna ke hodiswe ke mme wa ka le mo. Ka mora hore ntate wa ka ikgethela hore a se ka monyala ha qeta ho mosenya. Jwale wa mo tseba ntate wa hao na ke ma? Ha ke mo tsebe. Mme wa ka la sebetsa ka thata hore ke se ka mo tseba. Ene taba eno ha ntshwa hantle hobane le nna ke ntse ke le ka tsotsi wa ntate wa ka. Haeba mme Malareko. Le batho ba motse moo fela a ba mo tsebe. Direko ngwanaka, mme wa ka o na sebetsa makitcheneng kwana ho la Afrika Borwa. Jwale a ijwalla le ntate wa Lesotho. Jwale ha ke tsebe hore na ntate eno kwa Lesotho ho kae ko hore ha ke tsa fa ho kwa Lesotho hore na ho kae. Jonna Ntate Sepepe, wa tseba ke batla ho nqoqele hanyane ka moo tsebang Malereko le Phelo. O ba tseba jwang? Mme Mathabo. Batho ba bobedi bano ba entse ntho tse ngata haholo bophelong ba bona. Haholo ena e nne le monna hao Phelo. Kgolong ya ka ne ke ithatela yona dikeledi. Ena sa ipitsa Malereko ka jeno. Ke mo nkile le kgarebe ya ka. Makwa fihla moshanyane e mong a nne thuke Phelo motseng moo. Ai, se. Jwale Abuti Phelo a fihla o nkela kgarebe. Ha ke se laele ho nkela ke lona ntse le nepaitseng. Haholo ha nne ke sa mo ferela. Haibo, Ntate Sepepe, o leka hore jwale? Ka nnete. Ne ke ithatela le ena fela ka maikutlo ena a sa tsebe. Hoba ka nnete tenne ke mo tshaba. Ha utlwe he, ho fihleng ha Abuti Phelo. Phelo. O fihlile moo ne le mosebetsi a sebetsa kontrakeng e nngwe ne ntse e tswela pele. A tlwaelana le moshanyana mono thwe ke le Jone. Ke mametse ntate. Le Jone wa teng ke yena a la etsa ho taba di bo bonolo pakeng tsa dikeledi le Phelo. Ho bile dikeledi a la iphumana a sa kene dikamanong tsa lerato le Phelo. Wa tsa Direko ngwanaka ke hotse ke sa batle ntho the monna ho hang ka lebaka la sentate eno a sentse mme wa ka. Fela hela ho le jwalo mme wa ka ona na le ho ntjwetsa hore banna ba fapana ho ka etsahala hore tate Modimo a mphe a fapaneng a ka nthatang a ba ntlhokomela. Ke mametse mme Malereko. Direko wa tsa ke ile ka hola ka baka ba dilemo di 20 a nang le metso. Ke ntse ke rwetse bongwanana ba ka hobane ke ne ke sa jole ho hang. Ke ne ke sa batle ntho ho moshanyana ho hang. Le ha mme wa hao a sa hlokaetse o ntse o sa jole. Ke ne ke sa jole ho hang ba he ka letsatsi le nngwe la fihla motho e mong mo motseng ke le ka utlwa mati ya ka hatsi. A dumellana le yena ka reng ke mo fe monyetla. Wa tseba Phelo o ne le mokgotsi wa le Jone. Jwale le Jone o na jwale le mokgotsi wa ka. Taba eno ke ne la nthusa hore ke qetelle ke kgona ho phuthulwa ke bue le yena hobane ehlile ntho ho moshanyana yona ka nnete ke ne ke sa e rate. Jwale mme Malereko e le hore o ratanne le ntate wa ka pele ho mme Mathabo. Mme Mathabo wena o na le kae nako e kaofela? Mme Mathabo o ne a dula motseng o thokonyana ho ono wa rona. Fela ne le ntho mona hore re na le ho kopana bo hauwe bashemaneng. Ko hauwe makwalaneng wena ke be ra kopana ko ntho tse jwalo. Fela he ihlile ke ratane le ntatao pele ho Mathabo. Jwale
Jwale le ile la arohana ke le motho wa hao Mme Malereko. Matsadi re ko ngwanaka ke ile ka mo phuthollohela ko re ke ile ka mo phuthollohela ka tela borwetsana baka hathe bile ke ba mmeleng. Mme Mathabo re ile ga le ka ho lwantsha phello le methaka ya ka o latela lerato le dikiledi ana rata phello ka lona ka nnete re la ga hloleha nna ihlile ho la sala hakana ke tshwara phello ka nama ka matsoho fela ka galo ngwana ke morena ka lengolo a ga hanga ba ka pheta hape ke tla nkela dikgato Ke ngwanana wa mahae Ntate Sephephe. Ke tseba hantle hore na ho bolelwang ha o tshwarang. Ka nnete bobedi bo ba bona bola ba itswella pele ya banna ke a gabona ka nnete bona ka nnete ntho ena ya bona ne se nkile po nna ka nnete ke la ka hlokomela ga ke mofuta hore nka kena dikamanong tsa lerato le Malereko. Ntate Sephephe. Empa mo no teng ke le ka o thibela ho mona lefatsheng ha hona motho e le mofuta wa e mong. Lerato le ka hodimo ho beya mo bohle. Ka nnete teng ke a hopola ka nnete ke la nkgalemela yona. Mme Mathabo ya ba ka mora mono phelo wa teng o ya Afrika Borwa kwana a se dikeledi le mogatšhane. Letsatsi le neng ke ipoleletse hore ke tlobolela ntata o ka lona hore ke mogatšhane. Ke mpolella hore yena o fumane transfer o sebetsa ho la Afrika Borwa. Jwale tjhe o la qetelletse o mo jwetsitse ka boemo ba hao ba bokgatjhane. Ke ile ka tla mo bolella mme o la ntshepisa hore ke ngana la hlanna le ngwana. Ke ile ka mo tshela ka dikgapa ke mo kopa hore a se ka nlebala. Jwale ho ile wa etsahala jwang Mme Malereko? Ntatao o ne a nletsetsa letsatsi le le leng mpa ho la fihla mohlang ho fetang dikgwedi tse 3 a sa re letho ho nna. Ebe ke a qala ke a ferekana ke utlwa bohloko. Ke ile ka sotleha direko hobane le lona sa romele le tjhelete. Ke a utlwa mme. Ebe ka letsatsi le mokgotsi wa le jone wa fihla o mpolella hore o utlwe ka bo mamang hore ntatao o tshwerwe. O bona le ana a fumane boshodung ba ditjhelete mosebetsing wa hae. Nna ke qala le ho utlwa hore ntate wa ka o ile nna batho bonko dilemo tse 10 kaofela ngwanaka. Ho utlwahala bane ba utswitse 2 million. Hai. Hona ho bonala hore ke lekunutu ka mora lekunutu. Direko ngwanaka ke ile ka utlwa bohloko haholo. Ka ferekana ya ba ke ba mahlabeng ya ba ko hlaha hao. Mme Mathabo nna jwale ke la ka makala dikeledi ha sa re le ngwana fela phello a sa tle a tlo bona ngwana. Mohlomong Abuti Phelwana ntse a hlokometse sebopeo sena sa yona hore ha se sa motho a ka batlang ho monyala. Tjhe ka nnete Mathabo eno ka nnete yona ha ke tsebe fela ntho e ke tseba hore ka mora moo dikeledi la sokola hula ka thata ba kgatjhaneng ba hae. Ha ke re tjhe batho bona ba bua ha ba no dipata. Teng batho ha ba ke be bathole. Ya ba ka mora moo ke fumana lengolo le tswang ho dikeledi a bontsha ka nnete hore o entse phoso ho kgetha phello e seng nna ebile a bolela hore ka nnete o kopa tshwarelo o entse qeto e fosahetseng. He batho Ka nnete ya ba dikeledi o nyametsa ga motse o nyametse jwale ka moto wa ngwana Mmalehlo. hobaneng lebitso la Direko? O riletse ka mme wa ka hobane ne le nna motho ke mo ratang haholo lefatsheng. Ya ba ho etsahala jwang Mme Malereko? Ha ke so ko bophelo ha bo nkimetse hakalo. Ho ne ho le boima ke sa kgone le ho ja hantle. Ba mane le wena ba ne ba sa kgone ho o thusa. A tsa malome ka ona ntsa nthusa la sa kgone hakalo. O ne ntsa le ka o nthusa. Mpa bele ke le ka hlokomela hore he o tlo sa fara wena. E ba bosibo bong ke nka qeto ya hore o lokela hore o fumane bophelo bo tshwanang le ba bana ba bang. Ke ile ka nyanya lepa le bosibo
ka ya gating ya lehae le leng la dikgutsana hae moo. Ya ba ke fihla ke ema teng itse ke bona sister atamela, ya ba ke o beha fatshe ke a baleha. Ke ile ka emella thokomane tereko ka sheba sister ha fihla a o nka a o phuthela ha monatenyana ya o tsamaya ka wena. Ya ba ke emella thokomane ke lla dilo ka ne le bohloko. Ditaba tsena ke di mametse hantle ntate Sephephe. Hei, ke a leboha ka nnete haebe ke di hlalositse hantle mme Mathabo. Hoba ka nnete ke ka tsela ke di tsebang ka teng. Ka nnete ho utlwala hore ha ya ba ditaba tse bobebe ho Mmalereko. Empa hela o le jwalo, Abuti Phelo o ile a ikgethela ho nyala nna ka mabaka a tsejwang ke yena. Mme re ke ga maahlola hobane o na tseba na ha etsa jwalo o etsa. Teng mo jwalo. Mme Mathabo, ha se ke botsa fela jwale ka motho wa Modimo. Dirako yena o fihlile neng? Wa tseba Abuti Phelo ha qeta ho nyala, o ile a mpolella hore ho na le ngwana e sale a mo siya Thabatse ka kwana. Mme ha utlwala hore e sale Maya tsekela a ya Gauteng kwana yo tlola meqomo teng. Ya ba re dumellana hore re ye Thabatse ka moo re lo batla ngwaneo. Jwale le la mo fumana kae? Utlwala hore mollo yena wa mosadi o ile a fihla petleng ya ngwanena strateng mono fela mo siya hona mono. Ya ba o tholwa ke ba lehae la dikgutsana hona Thabatse ka moo. Hai, taba tsena di thata ka nnete boy. Kwa ke tsena. Hai, o setse wa Modimo fela ka nnete. Ntho e salang kore Tereko ha tsebe. E sale ke mo tshireleditse ka mo hodisa. Ka mo hodisa jwalo ka ngwanaka. Fihlela ditaba tsena di ba mafekefeke tjena. Ka lebaka la mollo yena o thwe ke Mmalereko. Ka hoba ebe ke enwana o nyele matsete. Tereko o ba mosadi enwa a hlokomele bokotsi